Halo bro, ketemu lagi bersama saya tentunya masih di channel JP Vlog 96. Oke bro, kali ini saya lagi ada di Kapuk nih bro, dengan motor Road Race MX ya bro. Kali ini saya mau nge-review knalpotnya WRX di motor MX, udah bore up 155 bro. Kita cek backsoundnya kayak gimana ya bro. Dan ini dengerin suaranya ya bro. Ini untuk suara knalpot WRX di motor MX, udah bore up 155 bro. Suaranya seperti ini bro. Ini mungkin nggak bakalan di geber-geber ya, soalnya ini di komplek, jadi mungkin cukup kayak gini aja bro. Soalnya suaranya juga udah keras banget nih motor. Jadi kalau ditarik lagi pasti keras banget bro. Gak berani bro saya. Oke bro, jadi segitu ya bro. Suaranya tadi udah dengerin, saya nggak berani geber-geber soalnya ini di komplek bro, di perumahan, takut diomelin warga. Oke, jangan lupa di like, di komen, dan di share ya bro, biar teman-teman kalian tahu tentang video saya. Oke bro, sampai ketemu di video selanjutnya.